Yɛla ŋɔ maa mi man bi baŋdi soli. N yɛla n labi yɛla, n yɛla n labi yɛla, di ŋmanila a bi niŋdi zaɣa ni yɛtɔɣa maa. Din ka o ti zaŋli kpe daa ni ŋɔ maa, pumpɔŋɔ yɛtɔɣa bole bala. O pirigimi bahi ma. A ma daa maa ni o kuli pirigimi bahi daa maa ni maa. O pirigimi bahi. A nyɛ yɛltɔɣa shɛŋa ti ni yɛri maa yɛltɔɣa yi kana ŋɔ maa ka yi bi niŋ hankali tinim maŋmaŋa ti ni ku ʒiya ŋɔ ti ti yɛn dila nyɛrigi ni ayili boli n nyɛ yi yɛli ma pam ka n bi niŋdi zaɣim n niŋdi puuni bɔ gula n nyɛ n baɣa ka ka yi yɛli ma maa di zali ka n niŋ ka di nyɛla n baɣa ka ka wula ka yɛn yɛli ma laa A chaŋla daani ti nyu ka kana na ti yɛli ma a ni nya o ka o niŋdi shɛm. Yɛlli, amaa a yɛn yɛli ma ni yi yɛli ma o yɛtɔɣa ka n niŋdi m baɣa ka yi mi ni turi m-bala. Yi yɛn yɛli ni yi yɛri ma o yɛtɔɣa ka n niŋ m baɣa ka turi bala. Ka ni wula ka yɛtɔɣa ka a ti mi ŋɔ ka yi ku chɛ ka ti bo suhudoo m-baŋ ti yɛn niŋ shɛm n-lihi nya di nyɛla o kali alaafee ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Ka ka a ti ʒiya yɛri danyuri yɛtɔɣa, wula yɛtɔɣa m-bala? Wula mi n-nyɛ danyuri yɛtɔɣa? Ka a ni yɛli shɛm ni m baɣa kani ŋɔ maa, ka mi ka saha shɛli kam ni kuhiri binshɛɣu m-bala, ka ti yɛri ma lala yɛtɔɣa. Hey, di chɛya Di chɛ ka mina ti ti di ni ka ŋɔ yaa ti yɛn ka ti sunsuuni yɛltɔɣa ŋɔ maa zuɣu n bi bɔri laa ka pumpɔŋɔ a ni nya o daa maa ni maa ya polo ka o kpalim. O kuli ʒe sunsuuni maa ni na n-wari waa maa ka ŋmaligi. O laa ilaha illallah wɔbɔ ka a wari maa. Kai! Naawuni di yi nyɛla so tuma n bɔŋɔ maa di nyɛla so niŋ kuɣudoo ka o kpali chɛni n wori wahi ŋɔ maa shɛm ŋɔ n duuma la Naawuni nyini ni fa ti bahi ka chɛ ti bi mi man bi lahi mi ni yɛri yɛltɔɣa maa shɛm Ti daa mi ka o zaŋla bihi ka bɛ be o yiŋa, ka zuŋɔ ti zaŋ li paai daa sunsuuni ni bɛ ti lihira ŋɔ maa, di ni nyɛla dini? Ma ŋɔ shɛli kam bi zaŋ ma, dama di nyɛ malibu eei kolimbu kam ti kolim ti maŋa. Bia ni ʒini na n-nyɛ ka ti su kom ka ʒiɛm baa ti bi tam ti noya ŋɔ zuɣu. Din ku yɛn niŋ ka a nya ti ka ti shifa ŋmani a ni ku chani ʒiri shɛba maa na ka bi lahi yi sambani maa ni. Man yi buɣim ninni eei tiŋgbani sɔŋ ma ka n nya doo ŋɔ gba bɛ yi ku kaɣisi di yɛn tala duu ka sɔŋ. Di zaa ha yoli doo ŋɔ bi nyaagi. Bɛ yi ti niŋ kala sabita. Kasi, kasi, oi n ka sabita bo. Di mi nyɛ Paɣa ŋun ka sabita ŋun ʒila ŋɔ. Di nyɛ style maa. Ti gba mi li maa. Man mi li. Nyɛma, man mi ya suya sia. Ni danka, ni chaŋmili, ni chanta, ni wiibaaro. Di zaa man mi li mi. Doo ni kpɛbu style nima, di zaa n mi li mi. Man nyɛ ŋun saha shɛli ka man yɛli a yɛla bi viɛla. Ai! A yɛla di bi viɛla. Man yɛn bahi ŋmɛ pɔri. Man na be zaza. Achema, a gɔn yɛli yoli mi, a gba mi chɛ gɔn yɛri ka bi chibi a la shɛli biɛɣu maa. Bini ti fiila maa ka a ʒe maa ni wiibaaro chɛmpili mini chɛŋmili zaa ŋun yaɣiri yina. Ka ti lihi laa o daa ŋɔ ni yɛltɔɣa ŋɔ yuumiya taalibu ka ti lee ku tiri ku bɔri ni o zaŋ o zani dɛdɛ ka o mali o maŋ laandi ginda ka bi turi o tabindi ti Naawuni mali kuli ya Naawuni mali gafara Bɛ doli zaa nyɛ ni yɛri shɛm ŋɔ maa yaa. Naa. Ne tam ni o bɔri kuɣu doo maa na. O bi yɛli ma ni o kana. Saaji, ŋuni n-ʒiya maa? Ya. Ŋuni n-ʒiya ŋɔ? Kuɣu doo, nyini m-bala. Mina n-su ya ŋɔ. Naa mina n-su ya ŋɔ. Ah! Kai! Niŋkurugu n-nyɛ a ka a bi zaŋ amaŋ zali niŋkurugu zaashee. A sanzandiri n-nyɛ a ka a bi zaŋ amaŋ zali a sanzali zaashee. Ka be ya ŋɔ n-tuni ma gala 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 ginda. Ka m pa nina ayi n-lihira. Ka a mi yaa zuɣu ka n chɛ ka a yaa zuɣu n-chɛ ka m pa nina ayi lihira maa. Ka a yaa mani ŋɔ suhu m-bɔra ka a ni be ya ŋɔ gamdi gindi tumdi tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa, ka yɔɣiri gindi ya ŋɔ maa. Nyama, piligi maa bi piligi. Nyin ŋuni? Dama n chɛhi bini maa, zaŋ zali ti. Zaŋ zali. Niŋ karimbaani yɛltɔɣa. Piligim li. Kudo. Ka daa lan ŋɔ ka a niŋ a maŋa n-naɣinim a maa chani ti pahi bihi maa zuɣu ka yi tumdi shɛli jɛli taka yi ŋɔ maa. A ka abarika. A ni ti tana. Ŋun pun jim maa. Ka niŋ kurigu ni tuuni tuun shɛli ka a tumdi maa. A labisi a maŋ nyaaŋa pam ka bahi ya ŋɔ yoli. A bi suhu ni ka di yɛn lu. Mani ŋɔ yi zaani zali ka a yiɣisiri li. Nyin ŋuni ka gamdi gindi yiŋɔ n-chani doli bɛ bihi ka yi mali bihi bɛn labisiri ni n-gɔndi ba ginda. Mani ŋɔ n-daa zali li, yɛm bi lan gɔri a bimbim yiŋɔ, ka zali li yɛm bi lan gɔri ni bia gɔri yuuri yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. Ka sokam taɣi deei lala yɛtɔɣa maa. Ka nyini ŋɔ ka a bɛ yiŋɔ tumdi lala galagali maa ginda, ka a mi yaa zuɣu yɛlifu naa zuɣu ka ti daa na chɛ a ti mi yɛli je yɛlifu naa gba ku lahi nyɛ yuli shɛli ni daa mali tiri o maa. A ni ku she ŋɔ, a ni ku she ŋɔ ni ku bɔri zuɣu dabisili ŋɔ a bi lee paagi a yina. A bi lee paagi a yina a ni yi yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Naa taala biɛhigu vulinga dabili kari dɔɣu a ni zaŋli zali a ni ku zaŋli niŋ shɛŋa maa di bi ŋmanila kpari ni yi bɛ mɔɣuni n yɔri gindi bɔri o bia shee maa. A zooi suhu A yiɣisi n suhu pam. A ku niŋ a barika n tiŋgbani ŋɔ ni. Naa taala biɛhigu. Dagbaŋ mi a ʒe a zuɣu yaɣa yi niŋ maa ŋɔ ka yaɣa yi ŋmaa sabu lala ka a ba dɔɣi. Yɛli pun naa na mi ʒi zuŋɔ ka a nyɛ ka o yaɣi ŋmaa ŋɔ ka yaɣi ŋmaa sabi. Eh? To yuli maa bani maa. Ah, da gɔri bɔbu bi nya. Bɛ nini daa neemi lala ka bɛ ti bɔhi ma na ti dɔɣa. Ah. Ka a yiɣisina hali yɛn ti paagi a ni paai shɛm ŋɔ maa. A banim ni bi tuuni shɛli ka nyini yɛli ni bɛ nini bi neei. Nyini ni tuui yaɣi lala zuɣu. A banim tatabti ni bi tumdi tuun shɛli din ka nyin tumda. N gindi yɔŋɔ yɔɣiri ginda, a fani bɔ ka a nyari dini? Yɔri bɔ ka a nyari dini? Bukaata bɔ ka a kuri a yiŋnima? Sachi bɛ ni nyari yɔri shɛli yaa? Ma o tira pun ŋum o zaŋ bi so ŋmahim niŋ pua. Bia o maa ni muɣi o noli doo maa, yi o zaŋ o chani na. Ka yɔri maa la, bia di tiri wahala bɔri ba. Bɛ naan ku yi ba hankali ka chɛ bihim mini ŋɔ maa wɔ. Nyin dii yɛri bɛ chimdi ka o nyin pue. Hai! Nyini! Nyini! Ge! Ti ma yɛli ba! Wula niŋ suɣulo, wula niŋ suɣulo, niŋ suɣulo, niŋ suɣulo wula na niŋ suɣulo. Garima ʒini na wula naa beni naa beni. Garima wula ʒini ma. Ŋun ka mi ka yaŋ. Bɛ mi a ka mi ka yaŋ. Nyini ana mi nya ka bi nya niri naa tooni a niŋsim chɛ ka o ti niŋ maa suhu ni maa a bia lan suhi tabili o suhi din chɛ ka di tum bala ka chɛ wula ni di niŋ niŋ shɛm maa di bɛn niŋ lala nyin ŋɔ maa nyini n ŋɔ maa zuɣu ka n zali n zali o tiŋgbani ŋɔ maa maa Ka nyin ŋɔ maa, nyin ŋun ku ʒiya ŋɔ maa, ka a biri ka a yiɣisiri lala zaligu maa. Ka a zaŋ bia maa ti ku maa, dini maa zuɣu ka n daa chɛ ka lala zaligu maa zani maa, ka n po tia ka po paati ni lala zaligu maa ni ku. A bi pɔri pɔri ni zaligu maa bi zani a bi pɔra. Ŋɔ maa ka n yɛra, ka bɛ yɛri ni ŋɔ n-dura. Ŋɔ maa ka n yɛra ka bi yɛra yɛra nima n dura ni. A jaa bi dura. Shee ŋuni n duri maa ni n kparigi ŋɔ ni n daa ti naai ka naa zaŋ na ti ma. N kparigi ŋɔ ni nyɛ ka n taɣi ka yɛli naa n taɣila o duu. Shee a ku yi a kparigi. Sabshina. O ku yi a kparigi. Shina. O ku yi a kparigi. Shina chɔɣu shina. An ye sokam zaa sani bɛ daa Shee o ka ba. An ye sokam ŋun kam je so ŋɔ ni sokam yihiri a daa barika. Ʒini ʒini. Hey, foto foto so ba so Sati. so ba so. No no hankali. No no hankali. Eh, o ku ti o ku ti ta pashe o. No no hankali. Ta pashe no lu. O no hankali. Bu she ne ndo nya. Eh, chef simba. Isiya. Eh, kulmiya. Kulmiya. Shee bɛ na. Are no hankali. Ayi wo be ho. De nyama. Chemiya. Chema. Oi. Hai. Eh, nyama. Kamna, kamna, kamna. Hai, salama. Lamena. Lamena, lamena. Kamna. Shee Jima. Jima. Agba jima. rewo zaŋ li maa. Saba jin jam kana. Rewo zaŋ li Ya maa. sa. Ku jima la. A na ma jenne. Agba jima. Mbo ne bila pro kun ko. No yi so mon kinya mashala. Ya jima. Na. Demo ka duma. Demo. Demo. Mana. Isma. Jima. Ku jima jenne. Ai proud ko. Ne jam kale. Jima ye jenne. So la ko. Gara ma ku jere jenne. Mo nye yo be ka mo. Bari ka ku ta ko. Sai ka ne ku ta mo mo be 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 tana. Wula. Na. An ye nachin maa ya. Na. Ui. An ye ti ʒiɛma ŋɔ maa linjima nim ŋɔ maa linjima nim maa ni tiba tibili. Eh. Shee ban ka ti tim ti nuu ni ti yɔŋ nachin ŋɔ maa bin laɣim ni ʒiimi dihi gbuna bee bin laɣim ni ʒiimi. Ndini kala jin na ta ti Dama yɛla maa bi tu na pahi. Wai kuli o ti yɛn kpɛna biɛɣu kpɛm. Tini ku pɔ tini yɛbi ye a bi niŋ ni Bɛ kuli yɛri shɛli maa dala n ti kuya bahi. A yi lihi o bini maa di ŋmanila nyin yɛri ni yi na ti ni kpɛm. O pilipili maa ni o garigari maa ni bɛ shɛli maa di ŋmanila shim buɣum hali kuli mi ti lahi kpɛ ni bina naa zuɣu di bala di bala ni o niŋ sɔŋ maa. A yi yɛl o yɛltɔɣa shɛŋa di saɣi ni yɛltɔɣa ŋɔ tii ka chɛ pumpɔŋɔ ka ŋun lee pahi pumpɔŋɔ ka ŋun lee pahi di maa maa ti tuo bo daadam ŋɔ. Lala. Eh, no, yo, yo, yo. So. So. Bini laa ni naa ni. Kuro. Din je tin bala. Kuro. Kuro. Ai, yin shi na zaɣim. O taɣila Ŋun bee yuli. din kuɣu dooya. O taɣila yuli. Eh, ŋun dirila youngest waka su. So. Ai bolo de tun da wuri. Gongo. Bini wala suna ma ya ka lɛhi. Youngest waka su. Bolo, ai bolo de woi. Youngest waka so. Youngest waka so. Yo, bro, what's up? Anyo ana ku yɛli ti ŋmam to. Suzuya gba bi kana. So. Oh. Din je tin bala ti ʒini. Yeah, man, bro, bro. Di mi ku mi daɣa naa ku ŋɔ nyɛla ŋɔ tɔrim viɛlim bala. Zaɣi Oi. niŋgbuŋgubili ŋɔ n-kuli nyɛli. Ai, n biɛli kuɣu doo maa man yi dinni. Man yi kuɣu doo maa ni. Hai, kama di bi tu ni a mali a tuzo ka o yuli chani katiŋa ka a voori n sheeri li. Youngest waka so. Yawa. Gari gandan dogo. Yɛla yɛn gabi maa m yɛtɔɣa shɛli n yɛli shɛli. Ee shɛli a zuɣu ka n deei kana. N bɛ din yɛli. N ka maya. Kudo ŋɔ yaa. N bɛ ka nyin ku boli yɔngɛs waa ka so maa ka di ku a ku kuɣu a boli ka n yihira a dinni ka a labisiri ma a labisiri na. Bo zuɣu ka a ku je kuɣu doo ka? N taɣila yɔngɛs waa ka so. Ka bi taɣiri yuli la. Maa mali liɣiri a ni tooi daa piɛɣu taɣiri. Bari a dala biɛɣu. A dala biɛɣu. Ka bi yɛli. Amma bi yɛli ni bi dɔɣi a gba dɔɣi la maa din ka lan yɛn yɛli ya. Pa taali. A yɛn ni yɔŋgɛ zuɣu. Wakaso. A bolli ka mali liɣiri gba a ni nya ni yɛn niŋ a shɛm. Ku boli ka a nya ni yɛn niŋ a shɛm. Diri hali kai chɛlli ka liɣiri zuɣu ka n kpɛna yili ŋɔ n kpɛnami yaa n ti yɛla ni bihi ayi ŋɔ maa paɣaba ayi ŋɔ maa ti ni daa gari tooni bɔba a wumya Ninvuɣ maŋa mi yiŋ ka bɛ yina maa, bɛ zaa banima, bɛ malila yuya yiŋ. Ka bi shɛba ban yi kuli doya chani damali zaa nya m-mala zuɣu ka ti daa nya ba pii. Nyini n-nya ba ka bɛ lu n-zahim a ka a yɛli ti ka ti gari tooni bɔ ba taɣi. Boli n-tahi li ka a yɛn chɛ ba bahi ka yi nti doli bɛ bihi. Ka bini n-yɛli ma, Bula, bula ka bɔla na ti yɛla lala yɛtɔɣa maa zuɣu. Bula ka ya ŋɔ lan boli ma na nti yɛli, A yi bi taɣiri o niŋ wula? Ni o yahi ya, o yɛli li. Ka bɔzuɣu ka daa ku bɔri ni a chɛmi ka sokam zaa sa gbubi ti daŋ ŋɔ maa zaɣila zaɣila kuɣudoo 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 ka daa din ka a bɔra bɛ gbuba kuɣudoo maa din ka a bɔra Ka din ka n bɔra to ma ka kuɣudoo kuɣudoo ŋɔ maa ka n je ka taɣi youngest worker so to bɛ gbuba youngest worker so youngest worker so luɣuli kam maa din ka a bɔra ka fa tam ka yɛ din ka a bɔra To ti ni jɛli domi aliheri ka di puuni ti jɛli yɛltɔɣa yoli n nyɛli ti bi bɔrili zuɣu maa duma la Naawuni chɛ ka bi baŋ ni yilli ka a gba yina ka ninvuɣu maŋa dɔɣa ka boori ni ka a zooi Lema a kpalim n yɛri neen fib shɛŋa. A tuzo ni nyɛ ma zuɣu ka a kana ni a ti saɣisi amaa di ŋmanila nir ni yi chaŋ yɛm chandi na nti ʒini gbɛri ʒii la. Ŋuni? N ŋɔ yaa a tuzo n-nyɛ ma. So di nyɛla kaman a bɔrimi ni a saɣisi ma, di di tumi ni di nyɛ m mini a kɔŋko. Amaa di bi tu ni a zaŋ m paɣiba ayi ŋɔ zaŋ ʒili ka bɔri ni a saɣisi ma. A gbuni n-vi maa. Ŋun gbuni n-vi ŋɔ? N yi pun nyarila lahinli shɛŋa shee ni ku kpɛna. A nya Naawuni yaa, a kul suhira, o ti ku yɛn pali a daadua. O ku yɛn palli mi ka daɣiri ka di puuni a ti zo n-nyɛ ma m paɣaba m-bala ka a kana nti ʒini ka bɛ zaa ʒiya ka a ʒi bɛ sunsuuni a ni yihiri ma waazu maa ka di wusulinsi saɣi ti a ni niŋ shɛm a laɣiri ba m-beni di pa taali bɔmbɔ kɔli N laɣiri ba nima. N paɣaba maa. Kai a shiri ka alaafee. Yɛltɔɣa shɛli din yina a noli maa ka a ka barika. E ka wula ka laɣiri ba. Kan kani ka ni kani maa hali ku kuni mi. Eh ma ni ni libigi ya maa zuɣu n chɛ ka a zaŋ yɛltɔɣa shɛli n mali sɔŋ ni ŋɔ maa. A gbuli n ʒii maa. Eh. Kpiimba maa bi do tiŋ ka nyaanya a ni boli ma yoli. A chɛma a ka yɛm kpiimba do tiŋ a mila kpiimba maa. Ka ʒiba ka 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 A gbɛrila yili ŋɔ. Ka bi kpiimba. Ka lala ni bi gbɛri maa zuɣu ka a yi nyaaŋa kana nti gbɛri bɛ sani bee? Nyam binkɔbili yɛtɔɣ shɛŋa o ni chɛ ti vali tikpula ka yɛri jɛrilim shɛli. Bɔ n-nyɛ n-kana ti gbɛri bɛ sani? A ka yɛm. Amaa ti zaa ku be yiŋ. Zualinsi shɛli a ni diri ma ŋɔ maa, ti zaa be yiŋ. O yi shiri pun yɛn o ka alaafee. Tamale ŋɔ yɛtɔɣa shɛli a mini wumli ka di ŋmanila tipa n-ʒi taŋkpaɣu na ti kpaai. O ka alaafee yi ni ŋun yɛli yɛtɔɣ shɛli. To nyama, zuŋɔ ŋuna bi sɔri maa. O paɣisara maa mini nachimba maa, bɛ noya yimi ka a kpɛna maa. Piɛ shɛli mi ku neegi ka yili ŋɔ ŋmanila daa. Ka bɛ di ku nyɛ bɛ kuli dirimi ka nyura ka diri bɛ maŋa ka warila wahi gindi Yili ŋɔ. Yili ŋɔ. Ka wula ka yi nyari laa ka bɛ kana ti yɛli ma? Bɛ ku lan laɣim laa yi ku timdimi yi bɛ gbaya ni n-kana ti yɛli ma ka mamma kana ti paai ba. Yi ku tooi zaŋ yili ŋɔ ni zaŋ labi kɔna. Bɛ ku tooi zaŋ yili ŋɔ ni labi kɔna. Yɛlivu naa. Naam. Yila maa ni paai shɛm maa yaa, man daa pun yaa yi ma ni labi n yiŋa bee ka N teei di jɛmda. Di chɛ ka laa yɛtɔɣa N teei di jɛmda. A yɛn labi a yiŋa kaman kpe. To ka yɛtɔɣa ŋɔ n-ti pa chɛnchɛndi shɛli din chani ŋɔ. Yi zilisi ni o ka alaafee ŋɔ maa, laa ka n yɛn lihiri polo. O ka alaafee ŋɔ shee ti yiɣisimi zani. Shee ti yiɣisimi zani. O ka alaafee. O shiri ka Dama alaafee. daŋ maa ni zaa pumpɔŋ ŋuni lee yɛla yɛtɔɣa ka a wum. Ŋɔ chɛla ti kpara maa, dama nyini ka ti ni di dumba ka ʒiya ŋɔ. Ka zuɣu ni kɔtila mali ti mini a zuɣu ŋmɛri tab ŋɔ maa, yaa ti yɛn kpa ka bahi Din kpamti. zabiri man gba yaa, o ni ku chɛ n-doli ti shɛba maa, bɛ gbuni zaa zaa m-bɔŋɔ, di ŋmanila meat pie. Nyami n gbuna, lihimi n gbuna ni be shɛm. A jira a jira ti kɛra a jira. Sima ni Biɛri mali mali ma gba n-nyari maa, biɛri mali ma n-beni. Chɛliya gbuna ŋɔ ka ʒini. N deei biɛri mali ma. Yi bɛ gbuna ŋɔ di yɛla ni. Yɛtɔɣ shɛŋa beni yi bi lahi yiɣisiri wuhiri Ee, a ee, a gbuna a gbuna ee bumbɔnima. Chɛlli di chɛ ka ti na niŋ yɛtɔɣa gbuna bi yɛri yura o yi bɛ di yaa ni ka ti na nyɛ din mali shɛm maa. Yɛlibu naa. Di bi viɛla. Fiɛɣu n-kuli nyaŋ yaa ka faako kana ka dɔɣite yihi ma. Wumma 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 di chɛ ka so wum yɛtɔɣa maa fomya ni kpɛri puuni di bɛ zuɣu man pun yɛla yɛn bela di puuni saha shɛli kam din nyɛ dooshee dɔni di yɛla yi yɛn kundi maa kuma zuɣu n yɛ suɣulo yi wumya yi wumya bɛ wum zuɣu n yɛ suɣulo zuɣu n yɛ suɣulo di paai To naa ni kpɛhi duu. Naa ni sabila. Binshɛɣu kam binshɛɣu kam di dabisili biɛɣu ti leei ka di yɛn mali din mali zuɣu n yɛ suɣulo Naa ni sabila. ami ami Bai, ka wula bin kumda ma abi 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 yɔri zuɣu yɔ. Di mi ŋmanila di tizi. Nyama, naawuni so. Ka bi maa na gba bi maa zaa Ma mi bi yɛla ma ni bi mali la shili ka. Sani ku ti ma shili wo. Eh, ba ma diri tu ni ti zaŋ bin kumda maa n zali. Kana ku Kana ku ti ma shili. Yi gabiri maa, ma bi ti bin kumda maa yi pun kana, ma dabba maa yɛn yi. Eh, bɛ na bi mali mi shili. Ba ma nu ka kahibu maa. No, ayo. Youngest, youngest. The youngest. The youngest. The youngest. The youngest. Na ti yaa niŋ binshɛɣu kam. Aye get Ay, yungo ya. Youngest bar, yungo. Eh? Jappling. Dini chɛ kaman daa chaɣ ti tari latest maa shɛm maa. Invitation maa ni chaŋ shɛm maa. Ay, hali kuma si Ankara. Chama, an yan zonin ma. Zonin ma a da gito ma. Last two. Size two, size two. Size two. Ai yunwa eh. To zon ka ben yakana tan kasu wa Aba pala. aba nyama nyama youngest. Chama, Youngest youngest wa ka so. Eh yɛla binshɛɣu. A nyɛ eh zo so n daa yɛn ni chɛ n zabili zabbu. Ni ninvuɣu so bɛ ni yi bi chɛ ka o bɛ nyaanga. Yi ti chaŋ ti bu nyaŋ laa niri maa bɛ yɛn ni bula taba ni bi ka o ni bi bu nyaŋ. A nyɛ waɣali ŋɔ yi bi chɛ ka o bɔhindi waa. Ai chama. Yawo zo. Jama. Chama. Mr. Mbaya. O ti yi fulo ka bɛ ni bi wa nyaŋ to. Chama ya. Yawo jama za ka yelma. Ayan zo. Yi muhai wawla. To wai. Ni bɛ ka ti O wa wa. O ti ti. Iri. Jama. Ma miya din chaɣ fuma ma binyɛra maa na bi kana ka Nyama meen suhu nyama piɛlli. nyama dini ka nyama. ka di labi. Bɔbi ya labi. Bɔbi ya li labisi. Ka di nyɛla bɔso. Ka bɔso ka ti yɛn fali. Di ku diɛm. Wai di ku ŋmɛ tiŋgbani ŋɔ. Wula na diɛm dim ma. A bɛ ti ni diɛm gari. N diɛm na. A diɛm dim ma. Ko ti ʒi binyɛra ka ti ʒi ku diɛm. Maa yira bi kɔhima. Bɛɛ ka ti yuli bɛɛ ka kɔj. Eh? Hey hey. Jeli. N ba wula na. Jeli. Jeli bo. Kola maa yira bi kɔhima ti ma. Puna ba wula ba ka se ti kpɛ ŋɔ. Hey, kɔj. Ŋɔya. San shɛje. Ŋɔya. Jɔni yɛn kpi yiri kɔn kpi. Jɔn yaɣa ni kpi. A kɔhima a yi kɔhila polo maa ti ma ka mi. Di zuɣu maa yi ku niŋ ni nyɛ so ka to yɛ. Ai to da zuwa ka so nyama. Ba wula ku to ti ti laɣari ŋɔ ka ti yɛn diɛm bi kula. Wala ti di diɛm. Yɛ fɔ ka. Ni ŋɔya. Bi yiri ŋɔya. Ka pa tan kota maɣasi ni. A ba n kun paani ni ma di bi nyɛ ma ni. A yɛ ŋɔni mi ya. K'i kuɣuli. A daa deei polo maa ka a kɔŋ a yili pahi. K'i zaŋ chaŋ a tiŋgbani ni nti zaŋ k'i weei bibim bibim. Eh, n bo lala an Ti gba wu ʒiri. kari ni. Polo maa a daa kɔŋ mi ti ti yiri maa an kɔŋ mi shɛli kam ti ti ko ti ku tooi yɛn bashi ka yɛn yɛli. Ti ma la lafiya nyɛma. Nyɛma wula na. Wula na. Ti chɛ ka ti yuli ya tu ka di sabiri na. Zɔri so maa paɣa tiŋa man ʒi a tooni maa. Chɛ di ku diɛm. Bala. Di diɛm. Bala na. Ai mala ni diɛm. Bala. Ba wula na bi fɔ yo. Di diɛm. Yo ke zuwa ka so n bala ma. Wuli ai. Ai so n bala. Ba yɛ ka ti sɛma. Chɛ ti ma sali. O nyɛ yuli bu o a nyɛ bini ŋɔ bini ŋɔ bini ŋɔ ni wuya k'i baŋ ni k'i. Baŋ li ŋmɛbu. Ai mala ni nimi. Ai mala ka. Nimi ka ti ai ŋɔ ya. A nya. Di ŋɔ na ti diɛm mi. Di bi kpuɣili ka di. Abo abo kɔhim ni mɔɣili ni yɛltɔɣa shɛli ti zali maa bi ku ŋmɛli. Maa ni yaŋ ŋɔ gba o ni kuli yɛli gba man lihila yiŋa bihi beni di niŋ ka bɛ ku so saha paɣaba ŋɔ ni lee be sakɔri bee wa. Kana nyɛ Ama sweet ya ma. ku zani ka ti ku zani ku zani jina mu ka ti yi. Young guys, ti dɛm chaka ni taɣa maa ti ni taɣa pun chaka ni taɣa maa O yɛli ni ti nya maa. nyɛbo nyɛbu maa balibu ni zooi maa nyɛbu maa mari balibu zooi nyɛbu maa A ti balibu ni diɛm ti bashi mi ya. ti dɛm maa Ŋun bɛ. zooi. Oh, dɛm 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 dɛm. Eh, wula Come now. Alaafee yo. Eh. Aba ŋɔ. Aba. N baŋa. Eh. Eh, to n bɔri ni n yɛla yaa. To. Eh? A nyɛ tin be sunsuuni ŋɔ maa ni. Eh? A mi nyɛma yi yɛm. Eh, naa ni daa boli ma na ti ʒiya n yɛri jɛrilim jɛrilim maa. Eh? Ka a gba saha pahi yɛri maa. Eh? Polo maa guli ka n daa ti nya ka yi ti mali man daa yi daa bi kɔhimi ti ma. Eh? Ah, ni ah, ni yɛra a labisirimi guli ka n daa zaŋ na ka yi ti ma polo maa bee yi daa kɔhimi ti ma. Ala dam. Ka ni daa da ka zaŋ n yiŋa ni niŋ n suhu ni bɔri shɛm ka yi tahiri ma yi yɛlimaŋli nyɛla dini. Nyama yi ku zaŋ n yiŋ maa ni n zaŋ niŋ gravel pit eh n gbiri tandi maa ka tipa nim kanna ka bi labiri niŋdi ba ka bi chɛna eh so ka soli ni o yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ni bi lan kanna yi yiŋ maa ni maa yi jiŋlaa maa ni maa yi lan nyɛri guli dini eh yi lan nyɛri guli dini ni yɛli hey wulana wula yaa yɛltɔɣa ka a zaŋ ma niŋ sundi ni a piɛm lihi ma viɛnyɛliŋga bin kpiɔŋ ŋɔ a takahi nyɛmi ka a taɣi tuma biɛɣu yi neema shɛli chaŋ ti n ʒini gbana maa zuɣu ka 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 niriba kpɛrina ni bɛ ti nya naa ka ka a sɔɣiri n piiri liɣiri maa ka ni di barigirimi a taka bom tuma bee a ni lihiri ma maa dahin kam dahin dali ka n bukaata yɛn gbaaga man bukaata kuli bi yɛn kpaai dama ni chaŋ o kum bi mali ma man ŋmani bi ba yili shɛli man n ku tii niŋ ka waan kpalansi ka bahiri mɔri. Nyama, di zuɣu ku yihi ya yi nini ka chɛ ma. A chaŋ n yɛli naa maa ni bɛ ku yihim bɛ nini, sokam yihim o nini ka chɛ ma ka m be m biɛhigu. Ku chɛliya ma ka n di m maŋa. N nya ya dabisili dini, dabisili dini ka m bukaata yɛn gbaai. Ka ka dee ka MP n-ti ma maa yaa n dami ka rally m bi chaŋ ŋɔ doli so niŋ rally ka o ti ti. Friday night we popping all drinks on me. Got my swag with my red bottoms on fleek. Yeah. High end designer, spot like no other. Everybody got their eyes on me. Ai, an ye ma wo. Mani nye wakasi. Ndebe jɔ kan ko ti kɔ. An bɔnni jɛlu cɛ. Jɛlu bɔnni jɛlu ma n'u cɛ ko. Kojo. Fɛlɛ. Wuma. Wuma. Jaga ye. Wuma. Abeya. Wuma. Jaga ye zogo. Kojo. Nye si yɔn. Nye si yɔn. Nyamba kamna ti ʒini ka. Wai. Laaji laaji. Kamna ka kamna ti ʒini ka. Mungu Jaga ʒini. Jaga ʒini. Ɛɛ suma bɛ suma bɛ. No yi. Wai. Ah, chɔgɔ jin. N bɛ ya bolo. Oi. Oi. Ka saɣasim ha ka. Ʒini baɣalo. Ʒini baɣalo. Di saɣaya. Oi. Wula. Wula, bole taha. Oi. Eh? Wula, wula. Wa. Eh? Wa. Wula. Kaza. Wa. Wula. Oi. Kaza. Wa. Wula, wula. Aya la nyino. Oi. Kaza. Wula, wula. Eh. Nkana ya. Wa. Oi. Ka eh? Oi. Kaza. Ni shɛm maa wula tipigi maa zaŋli pili ka o chaŋ maa wula ka Ai, di ka problem a ni da shili. Chuɣu zaŋ chaŋ. O gba ha din gba ka o chɛ n-sɔŋ ku. Yɛn neei yi nina ka yi je li neesi. A ma maa taɣi ŋɔ maa wula ka a nya? Ah, maa Ka zuɣu ŋɔ maa mini maŋ gba. N bi lihiri li. O nye nkudu nye su yɔ nye su yɔ o bi cɛ bi ŋun a bin dun bana nye su yɔ eh? Sɛji ka fara. A a ko n cɛ a ko n cɛ ne ye a ko n cɛ ɲɔgɔn na cɛ mɔdi bɛ fiya. Wai! Ni to ko ye wa. Wula na. O wula ko do den ma na ka n cɛ kan zuŋɔ tama zali so cɛ o n tɔ hɛrɛ n'a ka hankali. Oi. Bɛ kpari ŋun bo. Ni n'a ka hankali. Kodo. Nunda uli ka to ti shini. N gomi ti ti ka ti zali mun ti na gbɔn gaɣali maa na. Nunda ka to a ti nyanji. N zuɣu ayi tɔŋ ba. Kan ko ʒini ŋɔ sai ti ku je kan kam ni ŋɔ ni bula ku yi kpɛma kan kam ni ŋɔ mɛ n kuli ti kɔŋ ʒini ŋɔ n kuli dɔn oi saji an yi chɛna chi mo yu to o ti yu kula niŋ tiŋgbani ŋɔ ni eh bi baa ma ʒiya maa Yili wula. Na. A gba zaa lan kpɛya ti yɔŋɔ nachim maa wali biɛɣu maa puuni. A gba saji bole niŋ. Eh? Ni wula. Ai. Bɔn pa a zuɣu ni. Woi. Woi. Ka saara ka kpɛm zuɣu. Saji. Woi. Woi. Kasa. A kasa. Woi. Mabiri la. Mabiri la. Wula chaŋ ya? Dini o naba maa. Yi bi bo loori ka di zaŋ o chaŋ ashibiti ni. Niŋ yo boli loori ka di zaŋ o tahi ashibiti. Hala bi nyɛ loori ka ku nyɛ yɛlo yɛlo. Bom yɛlo yɛlo. O kpimi maa ti lan di wahala ti zaŋ o chaŋ ashibiti ni. A ni yɛn deegi a samyoo so shɛli zuɣu, di ni yɛn wuhi ni a bolila samyoo bee biɛri. Yɛlli luna ka daadama bɔri ni bɛ zo ka chɛ bɛ shili n-ʒi. A ni nya ŋɔ ka din yɛn chani yuŋ ka kaɣiri yuuni ŋɔ, ka a dii dɔni ka biɛɣu neei. Yɛlli luna ka daadama bɔri ni bɛ zo ka chɛ bɛ shilinshi. A nya ŋɔ ka din yɛn chani yuŋ ka kaɣiri yuuni ŋɔ, ka a dii dɔni ka biɛɣu neei. Nasia, man ka a zaŋ leei laɣiri ni a di dunia yaangi zuɣu. Nyini a boli nyɛ Wɔbiri zabili n-daa nyɛ li, ka di yi wula ka di fitiina ti paari tihi ni mɔri. Salim di tiŋ ti yɛlimaŋli, ka yɛlimaŋli ti pirigiri toli ka tiba ka bɛ zɔri wurawura. Hali yɛlli ŋɔ pa leela paangbali ŋun bi niŋ zuɣusuŋ ka di dabigi niŋ o nuu ni, a ti yɛrimi je din ŋuna ban chɛ jɛŋgbuni ŋɔ liiga ŋɔ ni shɛli mi ka wuɣili. Dolimana ka ti tuɣi ti salinli maa ni labina 5 and 6. A nyeri zaɣ boli maa nasara production Tamale bolli paaki kurili gate 2 dundoli maa ni. Aʒi Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Sahara Gungɔŋ sani ni Gundaanaa production be Bilpiɛla duu gbuni ni labina 5 and 6.